Kuoth ɛ ji̱n kɛn tëkädä, Kuoth Nhial ɛ ji̱n köt ko̱rä, ɛ ji̱n duŋdä min ci yaw, Kuoth Nhial ɛ ji̱n do̱ra. Kuoth ɛ ji̱n kɛn tëkädä, Kuoth Nhial ɛ ji̱n köt ko̱rä, ɛ ji̱n duŋdä min ci yaw, Kuoth Nhial ɛ ji̱n do̱ra. Nɛn ɛ gɔɔy puɔ̱ny dukuth, ci thia̱a̱ŋ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ diaal piny tëë kɛ ŋuac diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kuoth Nhial ɛ ji̱n do̱ra. Nɛn ɛ gɔɔy puɔ̱ny dukuth, ci thia̱a̱ŋ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ diaal piny tëë kɛ ŋuac diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kuoth Nhial ɛ ji̱n do̱ra. Ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋot ɛ kɛn ni nyuur, ba kɔn bo̱th bɛ pal ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ rɔ dan muc jadid. Banɛ rɔ dan muc kɛ general song mi banɛ kɛ Ŋot Emmanuel Cuŋä. Kä bɛ kɔrɛ yɔ bikɛ kulɛ wä nyuur banɛ kɛ kɔn diaal. 678. 678. Ɛn jal rɛy duɔ̱ɔ̱p i̱ bä. Duɔ̱ɔ̱p tëë juaac, duɔ̱ɔ̱p tëë kui̱, duɔ̱ɔ̱p tëë kɛ päm, duɔ̱ɔ̱p tëë kɛ ti ŋuan kä kal kɛ naath thi̱n. 678, 678, kä bok ɛ car, bok dan ɛ car. pal, däm banan kä lɛp Kuɔth an i̱ Yuana, ci nɛ thiec kɛ ɣöö bi kɔn bi go̱o̱r pal. Pal. Kam kɛ ji̱ liak, kam kɛ ji̱ puɔ̱ny, Kuäär Yecu. Kɛ ji̱n ɛ pan kɛ ji̱n ɛ walɛ. Ji̱n ɛ run amäni cäŋ kɛl. Kɛ nhiam jɔk ji̱ gua̱a̱r a ci lɔcdɛ tɛɛ. Kɛ ɣöö ji̱n Kuoth runi kɛnɛ pɛth kɛ thaani kɛ dägai. Ci lɔcdɛ tɛɛ gua̱a̱r kɛ ɣöö ci nɛ cop cäŋ 17. Walɛ kä pay 8diɛn. Kuɛ la gɔɔy mi ŋi̱ni bi nɛn ɛ luɔc kɛ lɔaac kɛ kui̱dɛ. Kɛ nhökdu kɛ nɛɛku, kɛ nhökdu bi cak kɛ ci cak raan kɛ raan ci cak kɛ cädu. Kɛ kui̱c mɔ ci lɔcdɛ tɛɛ. Gua̱a̱ra kɛ nhiam. Bi nɛ kam puɔ̱ny, bi nɛ kam riak, bi nɛ kam kɛ tin diaal tin gɔw ci lat kɛ kui̱ nɛɛniku. Tin ci kam tëkɛ walɛ kɛ ɣöö ca cäŋ mi nɛn kɛnɛ thaami. Kuɛ la gɔɔy mi ŋi̱ni. Kɛ nhiam bi nɛ jiök nɛnɛ Kuoth ro̱ŋ kɛ riak. Kɛ tin diaal ci kam kɔ tin tëk kɛ kɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n rɛy thaani ti. Ci lɔcdɛ tɛth gua̱a̱r kɛ ɣöö nɛnɛ ci gua̱a̱th mɔ rialikä kɛ kui̱da. Kɛ ɣöö bi nɛ bɛ jiök ci lɔcdɛ tɛth gua̱a̱r kɛ run 21 ti ci kam gatda. Kɛ kui̱c mɔ Kuäär Kuoth bi tin diaal ti ci car mi car kɛ ɣöö nɛnɛ ba gatdu ba bɛ jiök bi nɛ bɛ jiök Kuoth ci lɔcdɛ tɛth. Kɛ runi ci kamɛ. Bi te diaal ci lat mɛ lat gua̱a̱ra bikɛ puɔth. Kɛ ji̱n Kuoth mɛ rɔm kɛ liak. Gua̱a̱ra ci lɔcdɛ tɛth. Ɛ liak kɛnɛ puɔ̱ny a wä bi kɔaŋ kuäär kɛ du. Kɛ mal bi kɛ kɔk. Gua̱a̱ra la mɛn bi kɛ gɔɔy. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Cɛ gɔaa nɔ, ɛn banɛ ku lo̱c jo̱o̱c. Ɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, ɛn i̱ ba Emmanuel ba cakɛ bä bo̱o̱n nyuuth nhial.